Alors on va lire ensemble quelques versets du psaume 104, un psaume puissant avec des déclarations merveilleuses sur ce que Dieu fait et sur ce qu'il est aussi. Amen. Mon Seigneur, mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu t'habilles de splendeur et de majesté. Tu t'enveloppes d'un manteau de lumière. Tu as déployé le ciel comme une tente. Tu as placé ta demeure encore plus haut. Les nuages te servent de char. Tu te déplaces sur les ailes du vent et tu prends les vents comme messager. Le feu est à ton service. Tu as fixé la terre sur ses bases. Pas de danger qu'elle en bouge désormais. Tu l'avais couverte de l'océan comme d'un manteau. Les eaux montaient jusqu'au sommet des montagnes, mais tu les menaças, elles s'enfuirent. Au bruit du tonnerre, elles prirent la fuite, grimpant sur les sommets, descendant des vallées, jusqu'à la place que tu leur avais fixée. Tu leur traças une limite à ne pas franchir, pour qu'elles ne viennent pas couvrir la terre. Et puis à la fin de ce psaume, qui décrit encore tellement de choses de la création merveilleuse, Seigneur, quelle est vaste ton activité. Verset 24, avec quel art tu as tout fait. Tu es tellement bon, tu es un créateur extraordinaire. La terre est remplie de tout ce que tu as créé. Voici la mer immense à perte de vue. Tant d'êtres s'y meuvent, petits et grands, qu'on ne peut pas les compter. Que ta gloire, Seigneur, verset 31, dure toujours. Réjouis-toi de ce que tu as fait. Tu regardes la terre, la voilà qui tremble. Tu touches du doigt les montagnes, les voilà couvertes de fumée. Toute cette création merveilleuse, cette création de Dieu, ne peut que nous pousser à l'adoration. C'est pour ça qu'au verset 33, il est écrit « Je veux te chanter toute ma vie. Mon Dieu, je te célébrerai par mes chants tant que j'existerai. Que mon poème te plaise, Seigneur. Moi, je suis si heureux de t'avoir comme Dieu. » J'espère que vous pouvez faire cette prière aussi pour vos vies. Je suis si heureux de t'avoir comme Dieu. Ceux qui se détournent de toi doivent disparaître de la terre. Qu'il n'y ait plus de gens sans foi ni loi. Oui, je veux te dire merci Seigneur. Alléluia. Vive le Seigneur. Le début de la sagesse, disent les proverbes, c'est la crainte de l'Éternel. C'est reconnaître que Dieu a tout fait et qu'il est le créateur de toutes choses, qu'il est puissant dans cette création et que cette création, elle est glorieuse. Elle le reflète, elle le célèbre. Mon Seigneur et mon Dieu, tu es infiniment grand, revêtu de splendeur, recouvert de majesté. Tu t'es vêtu d'un manteau de lumière, tu es descendu parcourir la terre. Tu cherches un peuple qui veut vraiment t'adorer. Tu t'es vêtu d'un manteau de lumière, tu es descendu parcourir la terre. Tu cherches un peuple qui veut faire ta volonté. Mon Seigneur et mon Dieu, tu es infiniment grand, revêtu de splendeur, recouvert de majesté. Les quatre vents tu envoies tes paroles, tu souffles sur notre pays. Tu envoies sur nos vies un feu qui purifie. Quatre vents tu envoies tes paroles, tu souffles sur notre pays. Tu envoies sur nos vies un feu qui purifie. Mon Seigneur et mon Dieu, tu es infiniment grand, revêtu de splendeur, recouvert de majesté. Je réponds, me voici mon Dieu, mon Père, pour accomplir ta volonté. Que par ma bouche tes paroles soient données. Je
réponds, me voici, mon Dieu, mon Père, pour accomplir ta volonté. Que par ma bouche tes paroles soient données. Mon Seigneur et mon Dieu, tu es infiniment grand, revêtu de splendeur, recouvert de majesté, mon Seigneur. Je te glorifie, mon Dieu, qui a fait tant de merveilles autour de nous. Merci de nous avoir donné des yeux pour voir, des oreilles pour entendre, et la capacité aussi de toucher, de goûter tous ces sens que tu nous as donnés, nous permettent de contempler ta gloire, de contempler tes merveilles, de contempler ta création. Seigneur, tu es un Dieu infiniment grand, tellement merveilleux. Pourquoi on peut que te louer quand on réalise tellement de choses merveilleuses que tu as faites. Amen, Seigneur.